إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ПхоьалгӀа жуз, доьалгӀа сурат, сурат Ан-Ниса, 136-гӀа аят. Дала кхидӀа боху Шен сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. ХӀай ийман диллина болу нах, ийман дилла, боху Дала. يأمر الله تعالى عباده المؤمنين بالدخول في جميع شرائع الإيمان وشعبه وأركانه ودعائمه. Боху Ибн Касира, Дела реза хуьлийла цунна. АллахӀа омра деш ду хӀокху аятан чохь, адам шен дин чу дара, цо кхочушъеш массо а исламан арканаш, ийманан арканаш, ихьсанан арканаш, цхьаьллиг цхьаъ хӀумах царах дӀа а ца хадош. ХӀай ийман диллина болу нах, аша ийман дилла бохург шайн ийман тӀехь чӀагӀло бохург ду. Шайн ийманах, аша ийман дилларх пайда бац, цуьнах юха духа ма довла бохург ду. Аша ийман дилларх пайда бац, и ийман шаьш даллалц дӀагӀо бохург ду. ХӀунда аьлча: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين», боху Дала кхечанхьа. Ахьа дойла Ӏибадат хьайн Далла, хьо валлалц. Эцу кепара ахь ийман диллина бахахь, хьайн Далла муьтӀахь хуьлу боху. «قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا». Аърабаша элира, боху Дала: «Оха ийман диллина». Дала боху: «Аша ма ала шаьш ийман диллина, хӀунда аьлча шу ийман диллина дац». Ийман диллина стаг маца хуьлу? Уггар лахара даккхий къинош и деш вацахь. Амма даккхий къинош и деш вуй, тӀаккха иза ийман диллина ца хуьлу. Амма аша ала, боху Дала: «ولكن قولوا أسلمنا». Амма аша ала шаьш ислам дин чу девлла ду. Ислам дин чохь ду шаьш аьлла. Цо хӀун гойту аьлча, кхин цхьа къаӀидат ю: «كل مؤمن مسلم وليس كل مسلم مؤمن», аьлла. ХӀора ийман диллинарг бусалба ву, амма хӀора бусалбанарг ийман диллина вац. Бусалба дин чу волуш ву стаг, вайна ма-хаъара, шахӀадат далийча. Амма кхидӀа иза ислам дин чохь ву. Эцу ислам дин шен арканаш ю. Иза ламаз, марха, закат, хьаж. Цуьнан уггар коьртаниг а, цуьнан тхов иза АллахӀан некъа тӀехь къахьегар ду. ТӀаккха цу чу догӀуш ду иштта ийман. Ийманан ялх аркан ю. АллахӀ цхьаъ вар, юха маликашка ийман диллар. Маликашка ийман диллар шина декъе декъалуш ду. Дуьххьарлерниг иза, ахьа ийман дуьллу маликаш ду аьлла. Нурах кхоьллина Дала, юуш, молуш дац, дебаш дац, тебоьрш дац, кӀадлуш дац, АллахӀан Ӏеса хуьлуш дац аьлла. Амма шолгӀа дакъа цуьнан, иза маликийн шайн цӀераш йохуш, вайн девзанаш. Масала, вайн Дала довзийтина долу маликаш уьш ду: Джабраил, Микаил, Исрафил, Мункин-Накир, ХӀарут-Марут, Ридван, Хазин, уьш маликаш ду. ХӀоранна шайн болх беш ду уьш, Ӏалайхимуссалату вассалам. ШолгӀа дакъа ийманан царах, уьш, церан цӀерашций царах ийман диллахь. Эцу кепара маликашна ала мегаш ду, масала, вай бусалба вежарий ду уьш аьлла. Амма мушрик наха царна йоӀарий олу, иза Далла тӀе цӀе кхоллар ду. ХӀунда аьлча маликаш уьш я сте дац, я боьрша дац. ЙоӀарий бац уьш, я кӀентий бац уьш. Уьш Дала шен кепара кхоьллина халкъ ду, эхарт дийнахь уьш шадерриге ялсаманехь хир долуш ду, цхьаллиг цхьаъ царах жоьжахати чохь хир долуш дац, ша жоьжахати чохь болх бан кхоьллина доцург. Цу кепара: «يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله», боху, хӀай ийман диллина болу нах. Аша дуьллийла ийман АллахӀаца бохург, шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа шайн ийман лардойла аша, аша ийман дилларх пайда ма бац, шаьш диллина долу ийман аша лар ца дича, шаьш даллалц бохург ду иза. Дала кхечанхьа боху сурат Хьадид чохь: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله». ХӀай ийман диллина болу нах, шу кхоьрийла шайн АллахӀах, иштта аша ийман дуьллийла юха цуьнан пайхамарах а. Цундела хӀай ийман диллина нах, ийман дилла бохург, хӀай ийман диллина болу нах, шаьш аша тешаш ву бохуш волу, шаьш аша цхьаъ веш ву бохуш волу АллахӀ вуй, цуьнах кхера, ма летий, къинош ма хила, цунна Ӏеса бохург ду. «ورسوله», иштта хуьлийла шу муьтӀахь, ийман дуьллуш цуьнан пайхамарах а. Пайхамаршах ийман диллар иштта шина декъе декъалуш ду. Дуьххьара хьо тешаш ву пайхамарш баьхкина хилар. Вай хьалха ма-дийццара, пайхамаршан церан шайн шуруташ ду, аьлча церан шайн бехкамаш бу. Дуьххьара пайхамара боьрша стаге бен ца хилла, цхьаьллиг цкъа зуда пайхамар ца хилла. ШолгӀаниг пайхамарша цхьаьллиг цхьаъ цкъа а ширк я керстанал дина бац. Эцу кепара пайхамаршкара цхьаьллиг цкъа шайн пайхамарал доссале а, дика хӀума бен цкъа а вон хӀума ца даьлла цаьргара. Масала, эхье долу, эхь долу, бехк боккхун болу, наха пӀелг хьажор болу, гӀалат лорур долуш долу, тӀаьхьонна дуьйцун долуш долу хӀума дарий хьоьгара даьлча? Иза хьуна тӀех ца тохийта, цхьаьллиг цкъа цаьргара даьлла дац. Эцу кепара пайхамарш ша берриге буьззина шайн кеп-куц долуш хилла бу хазаллехь. Цхьаьллиг цкъа царах, масала, цхьа а заьӀап ца хилла, я ирчий ца хилла, ша берриге инзаре чӀогӀа куц-кеп хаза болуш, шайна тӀехьаьжча, мел тӀехьаьжчи, кӀордор доцуш, Дала чӀогӀа цхьа къаьстина хаза хуьлуьйтуш хилла уьш, хӀунда аьлча Делан къамел деш волу стаг, цуьнгахь сикхат хилча, нахана цуьнах и дегаза хир волу дела. «والكتاب الذي نزل على رسوله», иштта аша ийман дуьллийла жайнах боху Дала. Жайна дуьйцуш дерг кхузахь Къуръан ду. «ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين», боху Дала кхечанхьа. И жайна ду иза. «ذلك» хӀунда боху Дала цигахь уллехь долуш ша иза. Ахь и дора аьлча, ахь тидам чӀогӀа бо дела. И Къуръан уллехь долуш ша, амма Дала боху до. Аьлча хьоьга тидам байта. Амма и Къуръан уллехь долуш ша. И жайна ду шуна иза, шена чохь шеко йоцуш, нийсо йолуш дерг. Ийман диллина болчу нахана нийса неӀ бу иза. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна стаг нийса неӀ лоьхуш валахь, нийса хӀума лоьхуш валахь, цунна Къуръан чохь бен и карор дац. Нагахь санна цо и Къуръан чохь ца лоьхуш, кхечанхьа цо и лехахь, и галле бен вер вац. Къуръан иза АллахӀан къамел ду, кхоьллина а доцуш, Дала шен араллехь аьлла а долуша, Жабраилан, Ӏалайхиссалам, и хезна а долуша, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена ма-хаззара, Дала ма-аллара, тӀетоьхна, тӀе дӀадаьккхина а доцуш, ма-дарра схьадеана. Къуръанан шен цуьнан къирааташ ю, бес-бесара, кеп-кепара, ворхӀ я 10. «والكتاب الذي أنزل من قبل». Иштта шу тешийла кхул хьалха даьхкина долчу жайнашах а, Тавратах, Инжилах, Забурах, Къуръанах, Сухьуфу ИбрахӀимах а. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна хьуна я цхьа пайхамар ца везахь, я цхьана пайхамарах ахь ийман ца диллахь, я цхьана жайнах Дала даийтина долчу ахь ийман ца диллахь, и стаг керста хуьлуш ву. Иза жуьгтийн Ӏедал ду, масала, уьш ша ца теша Ӏийса пайхамарх, Ӏалайхиссалам. Уьш ца теша Сулайман пайхамарх, Ӏалайхиссалам. Уьш ца теша иштта Мухьаммад пайхамарх, Ӏалайхиссалату вассалам. Эцу кепара жуьгтий ца теша Инжилах а, ца теша уьш Къуръанах а. Амма жӀаьла динехь берш а, уьш ца теша Къуръанах а, уьш ца теша Мухьаммадах а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхин хӀумма ца хилча, изи бахьанехь а бу уьш керста. Масала, жуьгтийн дин олу. Амма цаьргахь долуш долу дин дуьххьарлерниг иза ислам дин дара, амма цара карчийна, цара харц даьккхина, цара хийцина ду иза. ХӀинца цаьргахь долуш долу дин дац и Дала хьалха даийтина хилла долу дин. Дала хьалха даийтина хилла долу дин, иза хӀинца долу дин ду, амма шен ахкамаш хийцар доцург. Дала хьалха даийтинарг, хӀинца даийтинарг даиман цхьаъ ду. Иза ислам дин ду. Адаман тӀера схьа, Ӏалайхиссалам, Вай элчан тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаччалца даиман деана долу дин, иза ислам дин ду. Амма жуьгтийн дин жаӀарийн дин олу, иза цара шайна керладаьккхина дин ду. Муса-пайхамарх, Ӏалайхиссалам, цхьадерг шайна схьа а эцна, шайна луург, дезарг, диснарг Ӏаддитина. ТӀаккха и церан дин хилла. ХӀунда аьлча, нагахь санна диъна долу дин тӀе ахь цхьа хьаьрк тӀетохахь я цхьа хьаьрк тӀера дӀаяккхахь, иза Дала даийтина долу дин дӀадолуш ду, цхьацца хӀумаш Дала даийтина долчуьра царна тӀехь, царна чохь дисахь а. Масала, шарӀ, цуьнан цхьа хьукам ахь дӀадаккхахь, эцу меттехь шарӀ ду ала мегар дац. Я цхьа хьукам тӀетохахь адамо шегара, тӀаккха цигахь шарӀ ду ала мегар дац. ШарӀ маца хуьлуш ду? ТӀетоьхна а доцуш цхьаллиг цхьа хьукам, я тӀера дӀадаьккхина а доцуш цхьаллиг цхьа хьукам. Дала ма-даийтара, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-гайттара долуш долу шарӀ дуй, иштта хуьлу иза, тӀетоьхна а, тӀера дӀадаьккхина а доцуш. ТӀаккха эр ду вай эцу меттехь шарӀ ду. Амма тӀетоьхнехь я тӀера дӀадаьккхинехь, вай цигахь шарӀ ду эр дац. Вай цигахь эр ду цхьадолу ахкамаш, цхьадолу хьукмаш шарӀ ду аьлла. Амма цигахь дуьззина шарӀ ду ала мегар дац, и алар керстанал хир ду. ХӀунда аьлча тӀетоьхнехь, тӀаккха шегара ша Дела ву бохург ду иза, я тӀера дӀадаьккхинехь, ша Дела ву бохург ду иза. ХӀунда аьлча нусх дан хьенан ю, АллахӀан юш ю. Цуьнан бен кхечун юй? Яц. Аьлча, масала, Дала цхьадолу хьукмаш дахка а дахкийтина дӀадаьххира, цхьадерш тӀе а тоьхна Дала. Делан бен бакъо йолуш хӀума дац и тӀетоха, тӀера дӀадаккха. Амма кхечо тӀетоха, тӀера дӀадаккхахь, цо ша Дела ву бохург ду иза. Аьлча, АллахӀца ша дӀахӀоттийра цо, со ву аьлла. Иза шарӀ ду ала мегар дац, амма шарӀ цхьадолу ахкамаш ду-м эр ду ахь цигахь. Цу кепара Дала даийтинарг тӀе а ца тухахь, тӀера дӀа а ца доккхахь. Эцу кепара массо а жайнах теша, массо а пайхамарах теша. Массо а жайнах теша аьлча, цуьнан маьӀна дац, таханлерчу дийнахь жуьгтийн карахь долу, цара ду бохуш долу Таврат, цуьнах ийман дуьллуш дац вай. Я жӀар динехь болчаьргахь долуш долу Инжил, цуьнах ийман дуьллуш дац вай. ХӀунда аьлча и шиъ тӀетоьхна а, тӀера дӀадаьхна а ду. Вай ийман дуьллу бохуш дерг иза дер ду дуьххьара Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, доьссина долу Таврат а ша хийцале. Дуьххьара Ӏийса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, доьссина долу Инжил а ша хийцале. Вай эцу жайнашка ийман диллина ду. Амма таханлерчу дийнахь хӀокхаьргахь карахь долуш долу жайнаш, Инжил, Таврат ду бохуш, Забур ду бохуш, ду тӀе а тоьхна, тӀера дӀа а даьхна. Вай уьш я бакъ ду ца олу, я харц ду ца олу. ХӀунда аьлча цхьадолу аяташ царна чохь долу бакъ хила йиш йолуш ду. Амма дукха дерш харц ду. Цундела, масала, цхьа бакъдерг вай харц ду ца алархьама, я харцдерг бакъ ду ца алархьама, вай хӀумма а ца олуш Ӏад Ӏийр ду. Амма вай ийман дуьллуш дерг, дуьххьара Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, дуьххьара Дауд-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, дуьххьара Ӏийса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, диссина долу Таврате, Забуре, Инжиле ийман дуьллуш ду вай. ТӀе а тохале, тӀера дӀа а даккхале. Амма таханлерчу дийнахь дерш, вай уьш харц ца до, бакъ ца до. ХӀунда аьлча дукха дерг царна юкъахь харц ду, амма бакъдерг ду. И бакъдерг харц ду ца алархьама, харцдерг бакъ ду ца алархьама, вай Ӏад Ӏийр ду. ومن يكفر بالله, ткъа амма ша ийман диллинчул тӀаьхьа цо керстанал дахь, цо хӀун гойту, цӀа далахь, тахана хьо ийман диллина хиларх, кхана хьо керстаналли чу оза йиш йолуш ву, цхьа а шеко йоцуш, и чӀогӀа ирча хӀума а ду. Цундела милла валахь, ша керстанал дахь, ийман диллинчул тӀаьхьа, цо тӀаккха хӀун гойту юха? Ахь ийман диллина хиларх тахана хьо кхана керста хила йиш йолуш ву. Цундела ма олуш дайца сурат Фатихьа чохь: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Ахь тхо нисде ахь нийса некъа тӀе, юха олахь, муьлха нийса некъ бу иза? الذين أنعمت عليهم, ахь шаьш нисбина ю эцу нийсонан тӀехь, гал ца бовлуш, керстаналли чу а ца оьгуш, цу тӀехь чекхбевлла шаьш баллалц бусалба хилла болу нах буй, эцу нахах ве ахь олахь. ХӀунда аьлча, таханлерчу дийнахь нийса болчу нехан некъа тӀехь нисве ахь аьлча, Тахана и нах нийса хиларх, кхана уьш галбовла йиш йолуш бу, галбевлларш нисбан йиш йолуш бу, нисбала йиш йолуш бу. Доцца аьлча, церан хьал баллалц хийцадала йиш йолуш ду. Диканиг вон, вониг дика хила йиш йолуш ву. Цундела олуш ду иза: «أنعمت عليهم». Ахь нисбина цу нийсонан тӀехь шаьш баллалц чекхбевлла болу нах буй, царах де ахь. ТӀаккха хӀун меттехь боху: «ومن يكفر بالله», ткъа мила валахь керстаналла динарг АллахӀаца, юха олу вай, цо гойту, тахана ийман диллина хиларх, кхана ахь керстаналла дан там бу. Цундела Деле деха деза, элчано санна, صلى الله عليه وسلم, ша олуш: «يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك». ХӀай дегнаш хьийзош волу Дела, сан дог чӀагӀде ахьа хьайн динехь. Аьлчи, со бусалба а волуш бен ма валийталахь. Нагахь санна ахь дог сан керстаналле хьовзадахь, сан дан хӀума дац. Цундела сан дог керстаналле ма хьежаде, даиман сан дог ийманехь латтаде, боху элчано, صلى الله عليه وسلم. Тахана хьан дог ийманехь хиларх, цо ца гойту хьан да кхана хьан даг чу керстаналла догӀург ца хилар. И да там бу. Цундела цуьнах кхоьруш ву элча, صلى الله عليه وسلم. Цундела и ду вайна цо хьоьхуш дерг. Кхералаш шаьш дин чуьра арадовлар бохург ду иза. «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا», боху Дала кхечанхьа. АллахӀа чӀагӀбо, совцабо, чекхбовлуьйту АллахӀах ийман диллинарш. Дуьнен чохь а, эхартахь а. Аьлчи, ла илахӀа иллаллахӀ ала ма дезара ала а аьлла, цу тӀехь чекхбевлларш шаьш баллалц дин чуьра ара а ца бовлуш, керстаналла ца деш, шаьш ийман диллина волу АллахӀаца, цара жоп лур ду боху Дала кошехь. Хьан Дела мила ву аьлча, АллахӀ. Хьан дин хӀун ду аьлча, ислам. И веана волу стаг мила ву аьлча, Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, аьлла. И цара маца лур ду, ша и аьлла ду, ла илахӀа иллаллахӀ ала ма дезара ала а аьлла, юха цу тӀехь вала ма везара чекхваьллехь. ТӀаккха Дала боху: «ومن يكفر بالله», ткъа мила валахь керстаналла динарг АллахӀаца. Юха олу вай, керстаналла дан там бу хьамма а. Цундела кхералаш шаьш и дарна, шега дехалаш шаьш и ца дан боху Дала. «وملائكته», иштта шена, цуьнан пайхамар, цуьнан маликашца а. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна маликах тешаш вацахь, амма тешаш, амма уьш дезаш вацахь, я уьш лоруш вацахь, цаьргахь безам боцуш валахь, и стаг керста. Уьш хилар теша иза, амма уьш ца деза цунна, я царах цхьаъ ца деза цунна, и стаг керста. «بل عباد مكرمون», боху Дала. Муха ле, уьш шен лараме лайш ма ду, боху Дала. Дала шен лайш, маликаш, хестош ду. «لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون», боху Дала кхечанхьа. И маликаш ду, цкъа а шена Ӏеса ца хуьлуш, шайга де аьлларг даиман деш, даиман шена муьтӀахь. Аьлчи Дала маликаш даиман хестош ду. Цкъа а маликаш Ӏеса хуьлуш дац. Муха ле, Делах кхоьруш, Далла Ӏибадат деш, Далла чӀогӀа муьтӀахь ду уьш. Далла Ӏибадат даре бен кхин шайн болх боцуш. Цундела иза маликех ийман диллар, уьш дезар ваджиб ду, ийман ца диллар, уьш ца дезар керстаналла ду. «وكتبه», иштта цуьнан жайнашах а, аьлчи нагахь санна аша керстаналла дахь я АллахӀаца, я цуьнан пайхамаршца, я шуна муьлхха цхьа пайхамар ца везийла, я муьлхха цхьа жайна ца доьзийла шуна, Таврат, Забур, Инжил я Къуръан, «واليوم الآخر», я иштта шу хуьлийла я ца тешаш эхарт дийнахь, «فقد ضل ضلالا بعيدا», и стаг инзаре чӀогӀа гена гал ма вела, дӀа ма ваха, тила ма вели нийсонах. Мила валахь а Делах я цуьнан пайхамар къестош верг, я малик къастош верг, и стаг керстаналли чу вуьйжа. Эцу кепара мила валахь АллахӀан хьукман тӀе, хьукам тӀетоьхнарг я тӀера дӀадаьккхинарг, иза АллахӀан тӀехь цӀе кхоьллинарг хилла. Цо доккха керстаналла де. Цхьа а шеко йоцуш. «ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا». Ткъа мила валахь керстаналла динарг АллахӀаца а, цуьнан маликашца а, цуьнан жайнашца а, цуьнан пайхамаршца а, иштта эхарт дийнахь а, Иза чӀогӀа тилар чу ма ваха, генара тилар долуш бохург, Ибн Касирс боху, فقد خرج عن طريق الهدى. Ибн Касиро боху, иза баккъала аравелира нийсачу новкъара, وبعد عن القصد كل البعد. Иштта генавелира иза, хӀора ша генаваларца нийсонах. Аьлча, нагахь санна стага керстанал динехь, я Аллаца, я цхьана маликица, я цхьана пайхамарца, я цхьана аятаца, эцо динарг доккха керстанал ду. ХӀо аято хӀун гойту хьуна аьлча, цӀа далахь стаг ийман диллина хиларх, цо ша диллина долу ийман ша валлалц дӀадахьа дезаш ду, ша валлалц Далла Ӏибадат дан дезаш ду, ша валлалц Далла муьтӀахь хила везаш ву. И ийман диллина 1000 шарахь ваха а ваьхна, амма тӀаьххьара ша лечу хенахь цо керстанал динехь, эцу 1000 шарахь цо дина долу, диллина, лелийна долу ийман, йина йолу Ӏамал, иза цуьнан чан санна дӀаер ю, цхьа а бала цунна пайда а боцуш. Оьшург иза чекхъер ю, хьалха лелла хилар дац. Хьалха дика лелла хиллехь, и даржехь лакхара хир ву, амма коьртаниг ша лечу хенахь ва ма везара АллахӀ цхьаъ веш хилар ду. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.